O lea ua malama I ungalu ma toa I mata maunga fisanga o laulai. Ai utu I matawhanua pula o matangofie. Awale fo launga si o tātou atunu'u. Ile nei vai tau o le tausanga. Le tātou fo launga na fuafua malalafo I le atua. Ina ua whaafotu lua isulu o le nei tausanga. O lea ua tātou o oa ma sufi lona ngalelei ma lona file mu. Ile masina lona iwa o le tausanga ua tātou aulia. Ma o le tātou whaafitai e le mabae. Ma le viinga o le tātou mataisili. Ona o lona whaamaoni ma lona alofa. O apelepele ina ipea lo o tau soifua. Ma so mātou wola. O te whāturo watu I le fio la wafionga I le au mamalu o le mālō ma lau masiofo. Le awhifio sui o le fono sui tōwhia. Le paia maualunga o le tāwhatolu o le mālō tūto tasi o Sāmoa. Ia I le fionga I le sui Palemia ma minista o le kapeneta. Le fio o le whaamasinosili. Whapea alii ma maitai o le whaamasinonga. Le awhifio sui mamalu o I tū mālō e 5 tasi. Ua filifilia mo le fono aoao faitula fono. I le maea o le palota tele ua fitoa maea. O sui o mālō mai fafo. O whaurulunga o matanga aduenga. Ia whapea ia whaalapo tonga tū maoti ma pisinisi. Le paia o taitai o e kalesia. Ai maise le au whainga aduenga tutofia le atua. I le nofo e kalesia kerisiano I Samoa. Ia ai ale paia maolunga o Samoa. Ma ionao se ia o ionai. O paia wa ainga ma latou tama o tama ma o latou ainga. Ia le malu tu mua mpule I tu aung ma latou ainga I le tai. Ma le vaa o fonti. O te whaaturo atu foi. I le tapua inga le faigāmālō. A tutuila ma manua. I le afio le kovana. Ma le faigāmālō I le pūlenga whaatonu. Le whaamasinonga. Ma le maota e lua o le fono faitula fono. A tutuila ma manua. Ia o le paia la valea. A wā le whaleanga fulu. Ma le nofo a maupu sua ma le vai whanua o fafoma I tūlangi. I tū au ma la taua sa ole ma le lau niu na saerua. O paia I le motu sa, a wale a fio whatui o le motu. Ala la tai to o le whale ula. Ia o leo ua whalepa foe a tautai ino ua maangoto le ngafo. A wale whai ngā filifilinga sa alu whaiva iai le paia o le atunu'u. E whiritanga ngai le tō whā ma le whautanga. A wāni sui e taua beina no fua o I tū mālō e 5 tasi o le fono aoao faitula fono a Samoa. Sa o tātou tū tasi le atua, lo tātou whamoemoe. Ina ia awali tia e lona alofa, ma lona mana, le atunu'u, I lana whainga filifilinga. O lea ua maea, ma ua au mai lau o filifilinga ai tu mālō. O loo maupea le tō vae, ma fusi le filemu, si o tātou atunu'u. Ma o le tātou whaafitai lea e whaamua I le atua. Awa ana le se noa lo na nganga na whaapale mai. Ia se manu wana o se au sanga le tu vai lo tātou whaamoemoe. Peitai, o lo nā lofa, ua ngonga ai le whasulu o matangi vale, mani whaalia o I tu waso au pouri. Whaafitai tele I le au whainga luenga tutofia le atua, I so se whatawhaitaulanga kerisiano I le atunu'u. Ia ai maise o le atunu'u atoa, I lo outou whaitatalo, ma whainga filifilinga a le atunu'u.
O te molia le whawhitai I sui uma na tausinio I le nei faigāpālota. O whamālō le taupati, whawhitai le onusai, mo lo o tau pulu nau nau. E fia tautua mo o tau I tū mālō ma le atunu'u. O lea ua au mai le filifilinga le atunu'u, o anga ia whatemokarasi, o loo whaafoe ai le sailinga o sui o le Palemia o Sāmoa. O te whaamālō atu I vāenga whaupu whai uma, sa tau vā I le nei faigāpālota. O se tasi le nei o whainga filifilinga ua whaamauina ai le tele o vāenga whaupu whai, sa tau vā I la au tau sui. Whaamālō I taitai o vāenga whaupu whai, sa o lātou taimuaina Pol Kalame ma whaalau iloa, a o lātou vāenga whaupu whai. A wale filifilinga a le atunu'u, whaamālō whaaftai le whaatotoa. O lea ua au mai le iunga o le faigāpālota. Ua ausia e le vāenga whaupu whai o le whaatuatua I le atua Sāmoa ua tasi. Le whainu mera māualunga o sui o I tū mālō. Ma o te tauwhi ia whai lea mō tātou. Laua whionga la uli I le mali atoa, whaamālō le taupati. Lau sunga tui la epa, whapea taitai o isi vāenga whaupu whai I le nei faigāpālota. Whaamālō le whai o le whaiva. E le whaingofie le sailinga mafua le lei mo Samoa. Ai mai se tūlanga whaataitai o le mālō, ma le fono aoao whai tūla fono. E saili le tō whawhetālai, ma le moe whetūtūnai. Ai lautua I le poto mai le atua, e whaafoe ai le sā o le atunu'u. O te whaafetai le paia māualunga o Samoa. Sa whaatino o lātou wai atatau e pālotaina sui o I tū mālō. Whaafetai le whai mālū o lau o tū whaiva. E le iai se ngā se, po ni vevesi na ali mai le vai aso o le pālota. O le filifilinga o nofoa o I tū mālō. O lo ta oto I la autou whātou whala inga. Ma o ai lava ua autou tusi au iai. La tau te mo'omia, la autou langolango. E una ia whātasi ati nae o I tū mālō. Male atunu. E le ititi le whaafetai I le fionga I le komisina o faigāpālota ma lona ofisa. O le au whaingaluenga ngā lulue I faigāpālota. O le matangaluenga o leo leo. O sui mai fafo, sa o lātou mataituina le nei faigāpālota. Ia mai lātou uma na whaisao I le whaamoemoe o le tunu. Whaafetai le whaitaulanga, whaamālō le ngā lulue. Le lava se ngā luenga I le maia. Ma e si la fia e le atua, lo o tau tauti ngā. O ia na te tauia I whamanuianga, e ala ese mai. Ia, Samoa e pe ngalo I sea. Lo wanga lelei, I le nei vai tau, sa o tau avenai le taitainga o le atunu, I le tofi Palemia. Sa o tātou folau mai I le o ngā tutonu o le lua afe luas fultasi. I le mai ai o luitau mawhitā, na tūla'i mai fo'i I le nā vai tau. O te whape atu, e le ititi la o tau langolango mai tātou mālō. I lona ati nae, malona ta mau ainga. Sa tau mawhai lava I le mawhai ngā whai. Le wha moe moe I le sosoani mai o le nganga paia. E whaatino ngā luenga mo le manuia au I luma o Samoa. Mo na tangata.
Ia, e whapea foi. I le whenga iai ma le vai fafo i mālō le Pasifika ma le lalolangi. Ina ia tū mau alunga le tātou mau. E mōmoli i tau au whianga titele sa awai iai. O le tala ave lea sa mōmoli mai e a tātou tali ngā mālō. Sa ngā pātia ai le atunu'u i a Novema o le 2023. I le saininga o le Samoa Agreement. Ma atunu'u o Europa, whapea i tūlangi a Afrika, Karipiane ma le Pasifika. Ia, ai maise ai o ke topa o le tausanga na te anei. I le whonatanga a mālō e 50 o le taupulenga a Peritania. Ia, nā asia ai Samoa, e le o lo taiulu o mālō le taupulenga. Ia o le tupulea o Peritania sa lesi le tolu mo le ulu ai taimi. E ui lea o anga masani o le tātou soifuanga. E tutupu matangi liuwa. E whisaua ina pea lo tātou wola i whita peitai. E malamalama pea le nofo ali o le alofa tūnoa. Awa o le atua. O le whai mea tonu, o lona mālō e le mawhai o na luluina, o le pelu e maai. Lau whionga i le Palemia filifilia o Samoa. Lau whionga la uli il mali atoa sa ngaiane ai o le tai, ma o whao Sofia moe ngā luanga, i lou tūla'i e taitai le atunu'u, i le tofi Palemia. O le tofi lana, o le tofi o Samoa, ma lona mālō tūtotasi. O la utatalo, ia whamoemoe i le atua le ngā ruenga. Ia taunapo i le malu o whainga whawai, ma tūla whono, ma ia tautuana, whautuanga a le au whainga ruenga a le mālō. O lo o puno wai i au nanga, mō le atunu'u. Ia manuia lo tūla'i mai i le tau aveina o le tofi Palemia mō si o tātou atunu'u. Mō sui filifilia uma o le fono whaitula fono ua pale mai mō le palemene se fuluvalu. O tō mamana ia whaamanuia le atua i le tofi ma le vala auina. Ia si o itu mālō pele o lo tawhanga. Whaafitai mo la autou tāpua inga o whianga iai ma le tofi Palemia. Tainane le whaasifulu tausanga talu ana o tau aveina le no foa o le tātou itu mālō. O le asa tātou tautua ia Samoa. Ia whaia ia ma vi inga o le atua. Le paia o whawhianga inga taulangi ale tātou tu mālō. Whaafitai tele, le whaamālo si au, ma le tatalo. Tātou tūli luma so tātou ai, ma ia manuia tele si o tātou tu mālō. Mō lau vāenga whaupu whai o le Sāmoa Ua Potopoto. Whaamālō le tai, mālō le whinau. Ai maise mō le mōmoli ina o mau whawai. I le tau vāina o no foa o i tu mālō, i le pālota tele. E ui e le i tau lau o le tātou whamoemoe i sona atotoanga. O le aawea, mātou ua tūla'i mai mō le nei paia inga. E tau aveina le fua o le Sāmoa Ua Potopoto, i le whalanga maia a le atunu'u. Tātou tāofi i le loto mau, e whaawau a tātou matawhai oi i tawha ese o le ngā ruenga whaavaenga whaupu whai. E tawalunga le nei tautalanga i le whaafitai whaapitoa. Mō lau kāpeneta i le amata mai o le paia inga lona sifulufitu. Ai maise le kāpeneta o le mālō tausi. I la outou a fionga i le sui Palemia ma minista. Ma o lau lava mau whataitai.
o le laulau a le kāpeneta, e whaafoeina le taitaina o le mālō, i le ngā luenga i le atinaina o le atunu'u, ma au nanga mō tātou tangata. Whaaftaitele, mō le tauaweina o tiute ma whaiva o le wala auina, i lo o tau whinangalo mātala, ma le whitālai, ai autu lava i le manuia o le atunu. Ia whaamanuia le atua, ia o tau a whionga, ai maise o ainga mai e pele. Ia, tātou tālo soifua, i le aso ua tofa, e lana whionga i le au mamalu o le mālō. E tau au fi ai le Palemene, mo le whaatautoina, o sui mamalu umo o le Palemene, ai maise le Palemia ma lana kāpeneta. I o tātou maua whaatasi le aso i le filemu, ma le anganga whawhitai, ua mae a le whainga filifilia ngā Sāmoa, i le tausinga alofa a le atua. Ia manuia tele si o tātou atunu'u, ia tūmau pēr le filemu ma le alofa o le atua, ma le mātanga whaiwhai pēr ma lona anganga, i lunga o le tātou tofi o Sāmoa, le tātou atunu'u pele. Ia soifua, mai ia manuia. Good afternoon, Samoa. Following the conclusion of the general elections official count on Friday last week and subsequent conveyance of the writ to the head of state, I now take this opportunity to thank each and every one of you for your patience and active participation in the electoral process. Your voices through your votes have once again demonstrated the strength and resilience of our democracy. We thank the Lord for his love and grace upon us and for his peace on our country as we took part in this important democratic process. In this regard, I acknowledge with gratitude the role of the Church and prayer warriors for committing this occasion to the Lord and for praying for peace in the country. I also take this opportunity to congratulate the winning political party, Fatuatua i le atua Sāmoa Watasi, and its leader, Laoli Olmaliatoa, who will now steer our country into the future. I also wish to acknowledge the leader of the Human Rights Protection Party, Sunga Tuilaepa, and all other political party leaders for their contribution to ensuring a peaceful and robust general election. I extend my sincere appreciation to the voters who turned out to exercise their fundamental right to vote. Your voices matter, and the choices you made in electing your representatives in Parliament over the next 5 years will hopefully deliver to your expectations for a better Samoa. A very special thank you to the Electoral Commissioner and his dedicated team of officials for their tireless efforts in ensuring a free, fair, and transparent electoral process. Your commitment to upholding the integrity of our democracy in every way deserves our thanks and appreciation. To the electoral officials, the police, and all observers who participated in the elections, thank you all. Your roles were imperative to safeguarding the electoral process and maintaining order during this significant time of our country's history. May you make good on any lessons learnt from the conduct of these elections. As my government prepares to complete our cabinet duties, I want to thank you, Samoa,
for standing together with the government in driving what was carefully planned to enhance sustainable development and the well-being of this country. As Prime Minister, I have wholeheartedly committed to lead government in accordance with requirements of the law and policies, governing operations in a fair and equitable manner. At the regional and international arenas, I have ensured that our voice as an independent country was amplified with the collective voice of the Blue Pacific family on issues crucial for regional unity and solidarity, and to promote our priorities. That resonated with the feedback from the leaders around the globe on your consistent advocacy of our climate goals and stewardship of our ocean and protection of our biodiversity beyond national jurisdictions. Our collective efforts in successfully hosting the signing of the Samoa Agreement in November of 2023 and the Commonwealth Leaders Meeting in October of 2024 have placed us on a platform as a sought-after host for international meetings and a viable tourist destination. Our success would not have happened without public support and trust in the systems of government. Our unity as a nation that is founded on God and respect for our cultural values have shielded us from the torrents of time and challenges of our democracy. Together, we have weathered the rampage of COVID-19 and recently the dengue epidemic with the help of our development partners. What we have jointly accomplished in my term as Prime Minister shall be made for the glory of God, upon whom this country is founded. I congratulate the Prime Minister-elect, the Honourable Lauli Al-Maliatoa Leuatea Polata Fosi. I pray for wisdom and courage upon you to carry the mantle of leadership with dedication and integrity. I want to acknowledge with sincere appreciation my cabinet colleagues who have served with me during the 17th parliamentary term. Thank you for your service to the country. In closing, I acknowledge with appreciation the support of my constituency, Lotofanga. We have come a long way and stood together over these many years. Thank you for your prayers, your counsel, and ready support during the 40 years I have been your Member of Parliament, and your continued support for the next 5 years. The Head of State has proclaimed next Tuesday, 16th of September, for the convening of the 18th Parliament. Let us all move forward to meet this new chapter in our country's political journey with faith, steadfast, and thankful hearts. May God bless Samoa. Soifua.